Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơsa. Mông anai kơmơi kơ lŏm pơpăng mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruih. Tơlơi hơdip ta ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta ră anai kơmơi phrâo hmâo mă hrơi anai, jing lơ 17 blan 4 thŭn 2023 anai. Yua anŭn hơnai lĕ kơ anih Krông Pa, xã Čư̆ Rơkăm. Hmâo ană ƀuôn sang rŭng răng, yua kơ dah kơnuk kơna gơ̆ dŏ ngă hma, dŏ kai rŏh hma gơ̆. Ñu nao mă rơdêh gơ̆, nao čăm gơ̆ ñu ngă yua dah hiư̆m pă lŏn, lŏn kơnuk kơna. Lŏn ñu anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo thŭn anai blan anai ôh ngă. Tŏk, tŏk mơ̆ng, ơi yă kơ hlâo laih lŏn ala kơ dŏ ngă. Ƀing ñu phrâo nao anai lĕ hiư̆m pă ƀing Yuan nao pia nao puh nao kơđŏng puh nao ƀing an ninh. Nao weng tiar, nao mă rơdêh gơ̆, thu pơkhuă gơ̆, nao čăm gơ̆ ñu ngă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, anŭn ană plơi pla ta hơnai hơdip ƀu hmâo tơlơi jơnap ôh. Laih dơ̆ng hmâo dua čô hrơi anai, công an nao weng tiar kiaŏ mă hmâo dua čô. Ñu lĕ ană mă hlŏk gah dih, gah Krông Pa dih. Anŭn pap ñu ayŏng adơi kâo tơña kơ hiăp ƀing tŭ mă bruă anŭn. Anŭn ta ƀuh lŏm ta yơh, ană tơlơi hơdip ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua sa mơta lơgơ̆t ôh, tơlơi hơdip ră anai. Anŭn mơi mơdah brơi ta ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ƀing phung rŏh kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ngă ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo đu sa mơta kơ ôh. Kơ tơña dih. Ih lĕ arăng kiaŏ mă ană pă Krông Pa dih anŭn, plơi mă hlŏk čơ mă hlơi dơ̆ng. Arăng tơ mă anŭn, tơ mă hlŏk lah. Mă hlŏk hlơi dơ̆ng. Mă hlơi dơ̆ng. Mă hlơi, mă hlơi čô. Ih lĕ mă hlŏk, dua ñu hlơi arăng mă anŭn. Arăng kiaŏ mă. Mă Sri lah. Mă Sri hă? Mă Sri kơ anai ta, arăng tơ mă. Ok, ok, ok. Rồi, ta pơčeh đơi yơh. Yua kơ lŏn anŭn, yua kơ lŏn ñu mă rơdêh, rơbeh klĕ rơdêh anŭn. Anŭn hă. Ok, ok. Tui anŭn bơni lu, kâo dŏ hiăp biă. Yua anai ƀuh laih ayŏng adơi ah, ƀuôn sang ñu ngă kơ ană čư̆ čan ta lă hma ta, sang ta mơ̆ kơ ñu. Puh nao ƀing kơnuk kơna, ƀing tơpul Yuan, kiaŏ mă čăm ƀing ngă sat ană ƀuôn sang ta. Anŭn mông anai mơi brơi ih ƀuh video, kơ mơi mơdah anai, mĕt wa ah, ƀơi kiăng anai. Ih lăng video anai. Chúng mày chán ghét luôn cái đồng bào làm rối, chúng mày về hết miền Bắc, về hết miền Nam chúng mày. Đấy, mơi wa, ih lăng. Đánh sống chết ở đây luôn. Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang ta anai. Nếu không về tao quay nhiều á. Nó quay chia lao, nó quay lu liệt lah. Nhớ anŭn. Či rai ta ƀing ñu anai. Quay lui hlâo ƀing ñu. Ngă yơh nọ. Ka lŏng, ka lŏng anai, ƀing ñu rai yu thanh. Tơm ih tam. Djă tơm phao, tơm hư ƀing ñu nọ. Ôi, mă lŏn ană ƀuôn sang ta tê lĕ ayŏng adơi. Thăm dọa như này. Ơi, đừng có chửi bậy, đừng có chửi bậy, chửi em không phải, đừng có chửi bậy. Không, em không có nói động chạm đến anh em, đừng có chửi bậy, chửi bậy là vi phạm, đừng có chửi bậy. Ê, ană mơlơi anai anai. Ñu anai ngă ang biă ăn truh mă arăng. Đi xe cũng bắt nữa, mình thấy xe người ta cho lọ thuốc thôi. Ƀơi anai tring ah, ih lăng ah. Hơdip hăng Yuan anai anai. Ngă hma kiăng pơhiăp ƀơ̆ng đĭ piar. Yua anŭn anai tiện anŭn, anai. Anai. Ñu quay. Teh anai mă, teh hma anai. Em nói bình tĩnh mà. Có em đây sao làm vậy được? Không tôn trọng em à? Em nói là cứ bình tĩnh, không có. Čŏ ñu gĕ anai, hma ta dih. Kâo kuai anai anai yơh. Yua kơ ñu pơdjŏ lah. Čŏ, ih hlơi anai anai yơh. Ih lĕ lah, ti lŏng, ti anŏ, Thanh dih. Ƀing lŏng. Rồi, rồi. Ĕp năng ƀing ayŏng adơi ta, yă năng mơ̆n ta. Yua anai ƀuh laih kơ abih bang hơdră kơ tơlơi mă bruă anai lĕ hơdip ƀing phung roh anai ayŏng adơi ah. Lŏm ta kơ tơlơi ngă hơdip kơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ta hơdip mơ̆ng lŏn ala, pla pơblang, pla hơpơi, pla tă, pla pơdai, kiăng hmâo tơlơi hơdip, laih duh jia tơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ta ngă lĕ sui thŭn laih, dŭm pluh thŭn laih. Yua hơget mông anai ñu nao mă lĕ. Yua anŭn ta ƀuh. Hma anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng thŭn kơ mơ̆ng kiăm ƀuôn ôh. Hma anŭn pơčư̆ čan hma anai. Hma lĕ rĭm plơi ngă. Djăp plơi yơh ngă pô dih, ring dih, pô dih, ring dih. Yua hơget ñu tui nao mă. Dah hma ñu lĕ ñu, anai ñu mă dêh anai, dêh anai soh tơlơi phiăn. Ñu nao mă găl. Pơ dêh kơ pô, kai hma kơ pô mơ̆n, dêh kai hiư̆m pă lĕ ñu mă. Yua anŭn anai ta ƀuh ñu lĕ, ƀing ñu soh yơh mă bruă anai kai hma. Pơ kai hma, pơ kai hma hơget kơ ngă dơ̆ng. Dah anai trôm kyâo, ñu lĕ soh trôm kyâo, ñu ƀă ƀiă. Pơ anai kyâo hmâo trôm kơnơ̆ng kai ngă hma čơpla pơblang đôč. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Pơ ta klăp lăng pơñen, ƀuh pơklă kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai ngă kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Găl mơ̆. Hiư̆m nao găl ñu. Lu lu mơnuih tơpul lĕ hơdip hăng Yuan, mơak. Hơdip hăng Yuan djrưng klă yơh, thâo pui ƀơ̆ng, thâo wai lăng ană ƀôn sang. Thâo djru kơ ană ƀôn sang vay vốn, tạo điều kiện công việc làm, công ăn việc làm yơh ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă anai ƀuh mơ̆, ih ƀuh ñu tao mơ̆. Ană ƀôn sang ta, nao ngă hma kai, rah mơjeh, laih nao mă hĭ pơkhuă dêh kơ, thu dêh kơ, kiăng pia nao mă bruă pă ủy ban dih, yua soh, nao kai hma anŭn. Dah hma anŭn hma tranh chấp ta ƀu hmâo lĕ ôh. Hma anŭn lĕ ƀu hmâo tranh chấp ôh, hma kơ pô phŭn. Dŭm pluh thŭn anai laih kơ ngă, dŭm pluh thŭn laih. Mă mơ̆ng ơi yă kơ dih. Truh ră anai. Anŭn anai ñu nao mă, ñu thu gơ̆. Yua anŭn anai mơneč anai lĕ ta thâo klă, mơneč anai ană tring ah. Mơneč anai lĕ mơneč ñu kiăng pơrai, kiăng pơdjai abih. Ñu ngă anŭn mơ̆ hmâo bằng chứng kơ lĕ ñu kiăng mă. Ñu kiăng ñu ih ƀu dưi, ñu ƀu dưi mă ih hiư̆m pă ih đuaĭ kơdŏp, ih đuaĭ kơdŏp ngă. Ñu brơi ih đuaĭ čar arăng. Ih đuaĭ čar arăng hiư̆m pă lŏn ih, ih ƀu hmâo ngă ñu, tui ñu mă, tơjuă bơnai ih ñu mă lŏn yơh. Ană ƀiă đah brơi kiăng hlŭn ñu. Samơ̆ mơneč anai lĕ mơi thâo arăng thâo abih bang ayŏng adơi ah. Ƀing hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Kơdơ̆ng tơ ñu yơh. Ñu mă ha čô nao pluh abih plơi. Nao pơ xã ñu, nao pơ huyện ñu, nao pơ tỉnh, anăm brơi ñu mă tơ ih đuaĭ đač ôh. Yua dah ƀing Yuan, mơneč roh, ñu thâo, ñu pô, ñu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua anŭn ñu ngă ră anai. Ñu thâo hlâo tơ ñu tlưh. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ, ană čơrê pê ta ngă asâo Yuan. Tơkai tơngan Yuan. Ƀing ih hmâo tơlơi mĭn mơ̆. Đa ngă chủ tịch anai. Đa ngă thôn trưởng anai. Đa ngă du kích anai. Đa ngă cơ động anai. Đa ngă an ninh anai. Ƀing ih hmâo tơlơi mĭn mơ̆, đa ngă ană ƀôn sang ta ih. Ih thâo pap mơ̆ ană plơi pla ta hă. Tơ ih mĭn ih lĕ ih ngă bruă Yuan, Yuan djru prăk ih, brơi ih rơpai mơñum ih, pơđĭ grăt ih, brơi sang ih, ih mơdrŏng sah mơak klă ih lĕ. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆, kơ ană ƀiă ih, mơ̆ng anai pơ anăp. Ih thâo mơ̆, ană čô ih, mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m pă tơlơi hơdip tơ ñu. Tui ngă khua tơ ih mơ̆. Ƀơ̆ng prăk biă mĭn mơsĕ ih mơ̆ hă. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơ̆ng dah anai lĕ rơi člê. Abih bang tơlơi video, kơ mơi yơh tơlơi rơbat wê kơ ih ƀuh klă. Thâo pơñen kơ tơlơi hơdip anai. Anŭn mơi pơdah dơ̆ng ih lăng klă anai pơñen kơ tơlơi dơ̆ng. Ƀuh yang ta. Ñu kuai. Ñu ngă anai. Em nói bình tĩnh mà. Biết thôi. Có em đây sao làm vậy được? Không tôn trọng em à? Quan trọng bình tĩnh như là càng bình tĩnh. Čŏ ñu ngă anai, hma ta dih. Kâo kuai anai anai yơh. Yua kơ ñu pơdjŏ lah. Čŏ, ih hlơi anai anai yơh. Ih lĕ lah, ti lŏng, ti anŏ, Thanh dih. Thanh dih. Ƀing lŏng. Rồi, rồi. Ĕp năng ƀing ayŏng adơi ta, yă mơ̆n ta. Anai yă, anai jing video anai, ană ƀôn sang ta kơ anih huyện Chư Pưh, mơi mă thông tin tổng hợp. Čroh noh anai lĕ ană ƀôn sang ta, dưi anai čŏk ia, ia čă, samơ̆ hiư̆m pă, ñu găn ñu ƀu brơi ană ƀôn sang anai čŏk ôh, ñu pư̆ hĭ abih bang, hlơi anai čŏk ia anai lĕ ñu phăt. Kiăng anai blơi ia tơ ñu. Či ƀai hmâo ia čă anai ñu ƀôr hĭ kơ, hiư̆m pă ñu dưm hlung ia, dưm rông kan ñu. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, hlơi pô ngă tơlơi anai. Ngă tơlơi anai lĕ jing ană ƀôn sang ta pô ƀing, hlơi mă bruă asâo Yuan anŭn kĭ brơi, ƀing Yuan čŭk, ƀing Yuan čoh lŏn, laih ƀôr ia anai lĕ jing kiăng ană ƀôn sang kơ anih huyện Chư Pưh lĕ kơnơ̆ng blơi ia ñu đôč. Ƀu dưi nao djăt ia čroh hnoh anai ôh. Ia mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Anai pluh anai Yuan ñu ngă ia anai ƀơm tiu ñu, ƀơm phê ñu, ƀơm hua ñu. Mơ̆ng đưm adih ia anai jing năng nao pŏk ia pŏk plơi pla adih, čang kơ ană plơi pla ta sŏ. Ñu anai dơ̆ng, ră anai dơ̆ng Yuan đĭ rai, ñu mă tŭ dôm anih anai, dôm ia anai, anai anai. Ƀing ia anai jing ngeh hmač. Lĕ ƀu hmâo ană kĕt, ƀu hmâo ană kŏt anai, ia anai. Anŭn yơh Yuan đĭ rai ñu, ñu phă prai ƀing ană lŏn ta, ană ta, klei klô ta. Ƀing ia ta, kroh hnoh, thŭng kroh hnoh ia. Ok. Yua anŭn mông anai mơi pơđing kơ abih bang anai lŏ abih mông laih mơ̆ng mơnit mông, ƀơi mơđung hăng tơlơi dleh lu hloh dơ̆ng tơlơi kơnuk kơna Yuan kiăng pĭ pet kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega đa grăp hrơi mông. Yua anŭn hă anai kơ anih Krông Pa dih kiăng mă mă hlŏk hăng dua ayŏng adơi gơ̆, wơr sang gơ̆, yua dah lŏn ala, yua dah kiăng bruă mă kơ tơlơi hơdip kơ pô, ñu kiăng pơdjai gơ̆, kiăng mă kơ ră anai ka ƀu thâo krăn djai hơdip, ƀu thâo krăn ôh kơ đơi kơdŏp ră anai mĕt wa. Anŭn ta kăp lăng abih bang mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hrơi anai. Mă mơ̆ng lơ 17 blan 4 thŭn 2023 anai mơi krăp lăng hmâo tơpul, djru bruă tui duah tui lăng kơsem ñu, hiư̆m pă ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Bơni abih bang, lŏ pơjing mông. Kơ hơ̆k mơak ih krăp lăng ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi pơhing kơ ană ƀôn sang ta.